cymeriadau sydd yn y ddrama hon? So, mae'r ddrama'n cwmpasu popeth ni ar gair estron. So, y teimlad na o deimlo'n estron, y deimlo'r cyrion, y goll. Ond hefyd, mae yna elfen sci-fi hefyd, so mae yna estron go iawn yn y drama hefyd. So mae yna chwarae ar gair estron yn ei fyrchu. A di sylwi diffyg enw di oedd Thomas Jerome Newton, oes na arwyddiad i hynny? So Thomas Jerome Newton yw'r prif gymeriad yn y nofel The Man Who Fell to Earth. A wedyn David Bowie chwaraeo'r yn ffilm, fersiwn ffilm. A mae llinyn o gerddoriaeth David Bowie yn rhedeg trwy'r drama hefyd. So mae yna, Felly, sut mae'n teimlo i ennill eleni wedi dod yn agos sawl gwaith dwi'n deall? Gwych, ie. Fi'n credu bod cystadlu'n y Eisteddfod yn wych, os ti'n cael berniadaeth bob blwyddyn. So, o dod yn drydydd yn bydd e hapus, a wedyn ail, a wedyn... So, mae'n neud i ti gario mlaen, fi'n credu, mae'n hwb.